Нилъеда лъазе ккола, вацал, уммат исламияб диналда чӀаго гьабизе ккола, умматха. ЧӀаго гьабун хадуб жакъасеб къуялъ жигьадин абидал исламалъул цел гьечӀо чи чӀвай. Исламалъул тарихалда ккарал рагъалги рукӀана гӀиндал дарура, чара гьечӀолъиялда аскӀухъ. Цинги нилъеда лъазе ккола исламияб дин, бусурбаби варварал гьечӀеблъи. Рагъизе ккани рагъги букӀизе ккола бихьинаб, гӀаданлъи бугеб, рахӀ бугеб, гӀелму бугеб, низам бугеб, тартиб бугеб, цебе-нахъе бачизе лъалеб. Гьелъ гъодинаб бакӀалда ругеб мацин сверухъ ругел гӀадамаздехун сияса рекъезабизе ккеларищ, берцинаб мацӀ бицизе ккеларищ? Бусурбабазда жаниб диналдехун рукьи лъазе ккеларищ? Политический партиябиги гӀуцӀун, ас дубецӀан, дос дубецӀан, гъос гъубецӀан бугеб уммат, жакъа къварагӀараб маха къум ила жигьад абиялъ гъол рахъулищ? Рахъуларелъидал, вахъизейин аравги нухда, цинги шагьват-лаззаталъул бакӀ батарама гъуве жанив улаха цодамах анив жанив инин гъува хутӀулагъав гури вугеб. Аравги гӀелму лъай гьечӀав жагьилчиясги рагъул майданалда щиб гьабилеб? Довги лъулаха дува батӀа-батӀа мародёрствоби гьаризе, дуниялалъул гӀатӀилъиги роскошги бихьарама, гьеб киналъго гуккичӀого вукӀине ккани, исламалъул тарбия букӀине ккола. Исламияб дин ккола динул ахлакъ, ва иннака лагӀала хулукъин гӀазим, мун вугевго бищун тӀадегӀанал ахлакъаздайинаб. Бищун тӀадегӀанал сифатазда. Гьелъ берцинал ахлакъал бусурбабаз рихьизарулани, дуниялалъул рукъу нилъ вукьулев гурев чи хутӀулароан. Нилъе къварагӀун буго, нилъеца берцинал тӀабигӀаталги рихьизаричӀого, нилъеца нилъерго хӀалихьалъи цогидабги бихьизабун, гӀалам нилъеда данде бачӀизе, доб Мадинаялъул агьлу бачӀараб киниги тӀалагӀа бадру гӀалайнаги ахӀун аварагасда данде бачӀулеб гьединан? БачӀуларелъидалха. Гьеб бачӀулар. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьеб жакъа бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. Гьелъ нилъее жакъа гӀемераб хӀалтӀи буго гьабизе. ТӀуцебе гӀалимзабазе бу гӀемераб хӀалтӀи гьабизе. Соцсетахъ дагӀбадизе заманищ букӀулеб гӀалимзабазе жакъа умматалда жаниб бугеб жагьлуги бихьун? Чан нилъер Махачкалас гӀебеде наркоманазул реабилитический централ цӀикӀкӀулел гьечӀелх. ЦӀикӀкӀулечӀелх. Гьелха хъварал регистрация гьабурал гьабичӀел чангъал гьечӀелха. Руччабаз гьоркьу чан гьеб гьечӀеб. Цинги сунтӀ, насваял чан гьечӀеб. Нилъее жакъа гьабизе гуреб хӀалтӀи гьечӀо. Гьабизе гуреб хӀалтӀих. Гьелъ неца кидаго абула, гӀемер бицун чӀалгӀунги батила цо-цо Хасавюрталда ругезе. Жакъа Хасавюрт вуго мадрасабиги гӀалимзабиги ругеба лъабго-ункъо батӀияхъа как ахӀул. Жакъа как ахӀиялъулъ рекъуларел бусурбаби рагъул майданалда рекъулели? Лъица укъун вугел рекъез, цинги рекъез? Неца абула, я иттибагӀ букӀизе ккулин центре, духовный управлениялда нахърилълъи, эб нужер гьечӀеб маха, нужго нужелъго гӀаги рекъеха, гурищ бугеб? Нужго нужелъго гӀаги ще нуж рекъуларел. ХӀежаздаги нуж цадахъ рукӀулел, цогидаб санаториябазе нуж цадахъ рукӀулел, дура цадахъ рукӀизе бегьарал чи как ахӀиялъулъ цадахъ рукӀизе бегьулари? Я. Ва бейлищ хале, пуланасул машгиталъ цебе ахӀана дов витӀа рагӀула, гьав цияв гӀелму дагьу рагӀула, дов цияв доктор рагӀула, гъов цияв гъовс рагӀула. БичӀанищ дуда? Мисалха, гури. Цинги гьеб жуги хӀан, нилъе къварагӀуму цинги уммат цебейне, уммат цебейне ккани ихлас букӀизе ккула. Ихлас щвезе кканани, чӀумал хенезаризе ккула, гӀемер Аллагь рехсезе ккула, радал бакъанида Аллагьасде вуссизе ккула, улеб гӀумру чиясда лъазе ккула, рухӀ бахъул жиндие я хъулухъалъ, я гӀарцуца, я гӀелмуца жукьунгутӀи лъазе ккула, Аллагь гурхӀичӀунани, гьев инсанасул хьвади батӀаяб букӀулаха. Гьел руго хӀакъикъаталда Аллагьас Къуръаналда жаниб абулел гӀадамал, цинги Аллагьасул лагъзал ругила ракьалда тӀад гьавунан жал гӀодор риччан хьвадулел. Гурищ? Щибго чӀухӀи фахру гьечӀого. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъ гьединан хьвадизеха. Гьединан хьвадизе. БатӀинияб рахъалде рагъги бан, загьиралда бергьенлъи кидаго щолар. Кидаго щолар. Гьеб имам Шамил хӀакъалъулъ Николаясул премьер-министрас гъосухъе хъвараб жо гьаб Дагъистаналда бугеб жо духовный къуват бугила ГӀарабустаналдасан бачӀараб, рагъ гьабун нилъ гьаздасаги бергьуларила, нилъее единственный жо бугила Узбекистаналдасан, гӀараб улкабасан чи ахӀи, гьаз гьабулеб жо мекъи бугин абун гьазие критика гьабизе. ГӀадада гуро Турциялдаги дураниги гӀадамал чӀезарун ругел кьун-кьун гӀараб динал тушбабаз, долго Англиялъул, дол гӀараб улкаби колониялъун ккурал чагӀаз тӀукӀа чӀечӀо Дагъистаналде гамачӀ базе. Турциялда гамачӀ базе бакӀ гьечӀого букӀуни? Турциялда кинабго лъикӀ букӀуни? Турциялда тӀурарал кварталал руго однополный браказул, доздас щан щеб бицуларе цониги нух. Турциялда ретӀа-къай гьанибалса лъикӀаб букӀунищ, доздасан щеб бицулареб? Турциялда религиозный течениеби гьечӀого рукӀунищ, доздасан щеб бицулареб? Дуба дин батӀияб, аниб дин батӀияб, аниб бугеб дин критика гьабизе бихьизабураб, дуба бугеб дин нахъги бахун тезе бихьизабураб бугеби? ГьечӀелъидалха. Айна сидкъ, ритӀухълъи киб бугеб? Я. Киб бугеб ритӀухълъи? Хасго къватӀив вугев чиясда щиб лъалеб гьаниб жаниб бугеб жо? Дов жив жанив вугеб бакӀ лъазеги лъалеб махалъ, дубасан щекӀа лъаларилха. Дурасан щекӀа лъаларил. Гури вугев. Къасе къачӀечӀого ахӀдулел ратанани жигьад-жигьад аму щевац уларев. Цо-цо гӀалимзаби рахъула цинги Абу-Бакар, ГӀумар, дол инчӀила, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гъазаваталъ рахъичӀин, лъица вац абураб рахъичӀин, Бадруялда, УхӀудалда щал рагъул рукӀарал. Гурищха? Нилъищ рагъул рукӀарал дурахъ? Абу-Бакар гьечӀони, ГӀумар гьечӀони, ГӀусман гьечӀони. Щал рагъулел рукӀаралха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жоха, цогидал гъазаваталха киналгоха. ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу жиб-жиб гъазаваталда гурищ вагъулев вукӀарав? Цинги гӀелмуялъул ралъад абулев вукӀарав? ХӀужаги батула дол рахъичӀо, дол рахъичӀоха хулафааллъун ругеб маха хирияв. БичӀчӀанищ дуда? Хирияв. Дол рахъичӀо хулафаал ругеб ма умматалъ ургъел абу мунги халифа гуреб махалъ, гурищха, мун щав вахъуларо дуе? Гьедина нухалги ратула, цо-цо гӀабдал дуе валайзавиз. Гьеб мах авцин унтарав вукӀинарищха умматалъухъ. Асухъ гьанеккун цо нилъер гӀабдалги вукӀула, цинги намасе шаго машги бачун дуе арав игилали дол цуял гьадинан. Авги вукӀула. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Рагъулги къагӀида букӀула вагъулев. Дуе рингалалде чи вахъулеб махалъ вагъизе, дуба колхозник кьабун чи бергьуларо, дуба кьабулеб къагӀида букӀула. БичӀчӀун нужеда? Дубаги къагӀида. Цинги ха, гӀи-гӀадин дубе тӀаде халкъ гьунги тӀубаларо, долъулги къагӀида букӀула, доб къагӀида цебехунги гьабичӀого, цӀадабе, цинги ха, цӀул балеб гӀадинан дубе гӀалам баялъ щиб пайда кьезе бугеб бугебиле? ГьечӀеблъидалха. Нилъ хӀинкъунин абизе хӀинкъун бицулеб жуги гьаб гьечӀох, чанги гӀалимчи чӀвана нилъерха. Чангияв чӀвачӀого хутӀарав ватанани, хӀинкъунаму дол жу тезеги течӀо, тезеги толаро. Амма ахӀмакъаб ишги гьабун, дун цӀакъав къвакӀарав вугин абун хӀай, цинги гьеб цӀодорав чиясул пиша яшавги гуро вугев. Гьеб жо лъазе нилъее заман щун буго. Заман щун буго. Гьелъ бищун лъикӀаб жо фитна гӀемерлъарама гӀелму лъай тӀалаб гьаби. Мадрасабазе хьвади, гӀелму лъай тӀалаб гьаби, лъикӀал чагӀаздехун бухьен гьаби, жодор бицулебги гьабулебги данде ккарал. Данде ккарал, жодор масалихӀазе гӀоло, политический интригазе гӀоло дин цӀацӀалел гуро ругелха. Жодор диналда нахъасан щибго кӀвар гьечӀел, щибго мурад гьечӀел, Аллагь разилъи гурунани, Бахлъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммад рагӀи кьучӀуе бусун, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, вахизе къварагӀараб макъамги гьечӀо, рехиялда хӀинкъараб хъулухъги гьечӀо. БичӀчӀулугури?